Salut tout le monde! Alors je réalise pour la première fois une vidéo, mais pour trois raisons. Trois raisons bien précises. La première, c'est pour vous présenter Toby, petit chien sorti de la rue en août dernier, que certains ont bien connu. La deuxième, c'est pour vous prouver qu'avec un peu de volonté et beaucoup de patience, on peut faire énormément de choses. Et la troisième, c'est pour remercier les personnes qui ont participé au sauvetage de Toby. Donc regardez la vidéo, partagez-la, parce que j'espère sincèrement que celle-ci puisse ne serait-ce que changer un petit peu les mentalités face à l'abandon. Une bonne journée à tous